U Narodnom pozorištu Sarajevo premijerno se izvodi pozorišna adaptacija romana Ubistvo u Orient Expressu slavne autorice Agate Christie u adaptaciji Ken Ludviga i režiji Andreja Cvetanovskog. Radnja je smještena u luksuzni voz Orient Express. Tokom snježne noći ostaje zaglavljen, a jedan putnik je ubijen. Svi ostali postaju osumnjičeni. Gosti novog dana su glumci Anastazija Dunjić i Isa Osmić. Dobro vam jutro i hvala što govorite za Novi dan. Dobro jutro. Evo, kako teku probe? Probe teku fenomenalno, super atmosfera. Evo sad se malo primaklo se, još par dana pred premijeru. Napijeti smo malo, svi smo pod tremom i umorni smo. Mislim da izgledamo tako malo umorno, ali i srećno zato što će uskoro da se desi ta premijera, tako da jedva čekamo da stanemo pred publiku. Isa, čini mi se da su već za ove termine karte zapravo i rasprodate. Da, kako sam čuo, mislim da sva 4 izvođenja koja imamo, to znači do aprila, je li tako, sve nam je rasprodato. Tako da nam je vrlo drago. Očigledno postoji velika potražnja za takvom vrstom predstave i ovom misterijom i drago nam je što je to tako. Pa ćemo vidjeti iz ova buduća igranja da nam možda još nekih ubaci pa da svi dođu. Pa mislim da ćete morati zapravo napraviti još nekih termina. Ja nisam uspjela nabaviti kartu s obzirom da su zaista brzo rasprodate. Sada, koliko se razlikuje, zapravo dosta nas je čitalo knjigu, iskreno ja sam zaboravila radnju, davno sam je čitala, ali koliko se razlikuje knjiga i evo ova pozorišna adaptacija Ubistva u Orient Expressu? Pa ne bih rekla sad da se nešto puno razlikuje. Bitno mislim, glavna je prikazano je naravno glavna radnja, sve što se odvija i u knjizi, naravno prikazano je ovdje i u predstavi, nekako fokus je na svim likovima, kao što se dešava i u knjizi. Tako da mislim da super je sve prikazano, kao u knjizi nema tolikih razlika koliko bi ja rekla, i ima i film također. I u filmu, tako da nema sad tolikih razlika. Ono što je osnovno je zapravo ostalo. Ali naravno zbog potrebe da se adaptira u pozorišni tekst ne možemo svaki mogući detalj u originalu koristiti, nego je potrebno malo improvizacije, prilagoditi kako bi zapravo za pozorište bilo logično i jednostavnije. Da, evo, koje uloge zapravo vas dvoje glumite? Ja igram groficu Elenu Andrenji. Ona je doktorica. Rekla bih, na izgled nekako izgleda kao jedna stamena, prefinjena žena aristokratskog izgleda, a iznutra je nekako krhka. Jedna nježna i emotivna žena koja u stvari krije jednu duboku priču kao i svaki od ovih likova koji su u predstavi. Već sam te zamislila u kostimu. Joj, kostim je fenomenalan. Ja ovim putem moram da spomenem stvarno našu Adisu Patreš Selmović koja je uradila fenomenalne kostime i ja ne znam, mi svi kad obučemo kostime ne želimo da ih skidamo, toliko se nekako lijepo osjećamo i zaista su predivni i ovim putem želim da joj se puno zahvalim. Da, evo Isa, tvoja uloga? Ja nažalost nisam grof niti ništa, ali moja uloga je Hector McQueen. On je sekretar koji radi za Samuela Rečeta kao njegov pomoćnik, asistent. On je zapravo Amerikanac porijeklom. Nije da igramo Amerikanci ili neke druge nacionalnosti, ali je to zanimljivo za spomenuti. On je mlađi i tu konstantno je uz Samuela Rečeta. Inače, ono što mi znamo kroz originale, da on inače priča više jezika i zbog toga je on i dobio taj posao da radi sa Rečetom, zato što Rečet putuje po svijetu i on koristi znanje svojih jezika. Vrlo je spretan, vrlo pristojan, kulturan čovjek. I to je to u nekim kratkim crtama. Koliko ste se poistovjetili sa ovim ulogama? Naravno, ne u nekom cijelokupnom smislu, ali evo, postoji li nešto tih likova što možda ima sličnosti sa vašim stvarnim životom? Za mene ova pristojnost. Dobro. Ja ne znam, od svih likova što sam do sada, mislim uloga do sada što sam imala prilike da igram, ovo je prvi put da igram nekako neku damicu.
Mislim, ja sam jedva čekala da igram neki taj lik, jedna damica koja je onako prefinjena, sređena. Do sada nisam imala toliko prilike da to igram, ili su bile malo neke mlađe uloge ili biljnije žene, strožije onako. Ali ovo je prvi put da igram tu jednu damicu, to je nekako najviše što mi se svidjelo. Što ona nekako i drži do svog izgleda i prvi put nekako osjećam se lijepo na sceni, se sređeno od frizure, će biti do kostima, šminki i svega toga, tako da... Ja bih rekao da je meni ista situacija, što sam i ja prvi put imam kostim gdje se stvarno osjećam kao gospodin, kao džentlmen. Nije kao da druge uloge nisu takve, ali mislim, s obzirom da igramo to vrijeme i taj period gdje su svi grofica, princeza, gospodin, itd. Mislim da to samo po sebi daje, s obzirom da igramo te titule, pa nam to daje neki osjećaj i ozbiljnosti, profinjenosti i kulture. Da, evo naši gledatelji upravo mogu vidjeti kadrove sa probe koja je jučer bila u Narodnom pozorištu. Može se i tu vidjeti taj dio kostima. Ko još glumi u predstavi sa vama? Pa glavnu ulogu Poirota igra Mario Drmać, Vedrana Božinović, Amra Kapidžić, Sanela Krsmanović-Bistrivoda, Elma Fetić, Faruh Hajdarević, Dino Bajrović, Mak Čengić, Isa Osmić, Anastasija Dunjić, Nerman Mahmutović. I smo sve nabrojali. Znači kada nismo zaboravili koga... Ako smo nekog zaboravili, sigurna sam da se neće naljutiti. Sada, koliko zapravo je zahtjevno igrati, na primjer, lika koji skriva tajnu, a istovremeno mora ostati uvjerljiv publici? To vam je, ja mislim da je to isto... Dupla igra. Da, to su te duple igre. Vrlo je to teško. Mislim, svaki žanr ima svoje zakonitosti, naravno. To isto kao i kada igramo komediju pa ne želimo da nešto odamo, jer i komedija ima takve vrste elemenata, nešto što će unaprijed doći ili nešto što se najavilo u ovoj sceni pa će u prethodnoj da se poentira. Vrlo teško je to igrati i ja barem konstantno lično uvijek sebe pokušavam provjeriti. I uvijek tražim neki feedback od kolega, jer mislim da je vrlo lako prijeći određenu granicu gdje može nešto postati vidljivo, možemo nešto da odamo ili nekad možda suprotno, možda nekada nedostaje neke reakcije ili određenog odnosa koji se traži od nas i uvijek se osjećam kao na toj nekoj klackalici između straha da nisam nešto dovoljno uradio ili da sam pretjerao u nečemu. Ali naravno zato imamo tu i režisera, imamo i druge kolege koji nas, kako se gledamo međusobno, i prvo redatelj na kraju koji je tu, koji provjerava i koji nam daje indikacije i on je zapravo taj koji čuva da ne bi u pogrešnom smjeru otišlo, ali itekako je teško. Da. Šta predstava zapravo govori o pravdi? Da li je ona uvijek ista za sve? Evo i u životu ako pogledamo nekako. Pa naravno da nije ista za sve. Konkretno za njih nije. Nije ista. Ali mislim da je nekad taj moral jači i od pravde i od zakona. Tako da, pogotovo evo u ovoj predstavi. Publika će sama vidjeti i ona će donijeti sud u stvari. Da li je bila ta odluka ispravna koja se donese na kraju, ali ja nekako iz ove perspektive i iz perspektive, na primjer, gledalca publike, ja smatram da jeste i tekako. I nekako kada bih ovu predstavu stavila u neki stvarni život, vjerujem da bi nekako isto postupila. Da bih apsolutno rekla da je to ispravno i da je moralno ono što su oni uradili. Isa? Ja mislim, to je neko pitanje koje svi mi pokušavamo da odgovorimo. To je ono, kada vlast zakaže, kome se obratiti? To je, mislim, ja mislim da je to za naše društvo jedno vrlo aktuelno pitanje na koje ja nemam odgovor. Ja ne znam. Ja se slažem za Anastasijom da to jeste tako da zakon
i nekada pravda ne važe isto za svakoga, u zavisnosti od situacije i osobe, ali mislim da postavljajući konstantno to pitanje i pokušavajući da odgovorimo da ćemo jednog dana doći do odgovora. Ja ne mislim da smo mi sada da mi sad imamo odgovor na to. Kad kažem mi, mislim društvo, ne mislim nas dvoje konkretno. Jer mislim to je kao i ova situacija nedavno što se dogodila. Znate, da je tramvajska nesreća sa smrtnim ishodom je postala samo neka tehnička greška koja se dogodila. I najveći, mislim, ne želim da idem u tom smjeru, ali evo, s obzirom da je nekako blisko, želim da kažem, to vam je kao problem kod nas je što nikada nema odgovornog i konstantno se odgovornost na nekog drugog baca. Prebacuje se. Nisam ja kriv, on ili ona je kriva, nisam ja nego i on, ali na kraju kada prođemo sve to, ko je na kraju kriv? Ja mislim i to je ovdje ista situacija, kada sve zakaže, kada ko će na kraju da odgovara za... Da, prebacuje se zapravo sa jednog na drugi. Sada, jasno je da su vas kostimi možda najviše fascinirali. Da li postoji još nešto možda što vas je fasciniralo? Scenografija, muzika, svjetlo? Pa i Adisa je radila također i scenografiju. Adisa je sve radila. Pa meni je super i scenografija, stvarno, i muzika, nekako muzika doprinosi samoj toj atmosferi i igra veoma veliku ulogu i naravno i svjetlo također. Imamo sad, ali ne znam smijemo li to otkrivati, maketu. Ne smijemo, stvar neće. Maketu već spomenula, evo ja ću spomenuti maketu. Stvar, bit će. Dobro. Ne smijem, boji se odaći se, da jeste. Pretpostavljam da je u pitanju maketa voza, pretpostavljam, nisam sigurna, ali dobro, nećemo, okej. To je ono što je meni najdraže. Dobar detektiv. Ne smijem još da... Dobro, nećete. Hoćete mi otkriti ko je ubica? Ja sam zaboravila. Ne smijete ni to. Ni to ne smijete. Dobro. Sad će publika onda da gleda. Dobro, karte su već rasprodate. Jeste, karte su pukle, ali eto za one koji još nisu, za buduća igranja. Dobro, u redu. Ajde da ponovimo još jednom kada je igra prva predstava. Prva premijera 10. marta, repriza 11. Naredna repriza 26. marta. Jeste. Imaju u aprilu. 13. april. I 13. april. Ja sam sigurna da će ih biti još s obzirom na interes publike. Vama želim puno sreće i hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme i gostovali u Novom danu. Znam da je ovo sada užurbano pred premijeru. Probe su zahtjevno i umorni ste, ali evo, hvala vam mnogo što ste sa gledateljima podijelili ove neke informacije. Neke mi niste htjeli otkriti, ali nema veze, neću vam zamjeriti. Hvala puno. Hvala vam.